Burung adalah hewan yang bisa terbang dengan sayapnya. Mereka punya tubuh yang ditutupi bulu-bulu yang lembut dan indah. Burung hidup di berbagai tempat, seperti di pohon-pohon, di pegunungan, di padang rumput, dan bahkan di tepi laut. Ada juga burung yang tinggal di rumah atau disangkar sebagai hewan peliharaan. Makanan burung berbeda-beda, tergantung jenisnya. Ada burung yang suka makan biji-bijian, seperti burung merpati. Ada juga yang suka makan serangga, buah-buahan, ikan, atau nektar dari bunga, seperti burung kolibri. Burung biasanya bangun pagi-pagi sekali dan mulai berkicau untuk berkomunikasi atau menunjukkan wilayah mereka. Mereka juga suka membuat sarang dari ranting-ranting atau rumput di tempat yang aman untuk bertelur dan melindungi anak-anaknya. Setelah telurnya menetas, induk burung akan memberi makan anak-anak burung sampai mereka cukup besar untuk terbang sendiri. Burung adalah makhluk yang ramah dan sering kita